Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. January ni 14 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Hakha ah vote cazin khawltu palek pakhat cu kahthah a ton caah chekhlainak an rengh. Chinland Defense Force Thantlang nih mizapi sinah thawngthanhnak an tuah. Pale peng i ummi khua khuahnih hna cu sac ralhrang pawl nih nikhat chung lawngah an khangh. Taṭhung ah sac nih ningcang loin tuah an timhmi thimnak caah tiin min cazin a khawltu khua-uk bawipa le cazinu pakhat an kahthah hna. Phakan ah bomb i lamhsual ruangah nu pakhat a thi i minung pahnih hliam an pu. Ṭawpuh khua ah Pyusawṭhi phu pawl hna cu voihnih tiang kah an tong i minung pathum an thi timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Hakha ah vote cazin khawltu palek pakhat cu kahthah a ton caah chekhlainak an rengh timi tlangtar ka rak chim lai. Nizan January ni 33 zinglei suimilam 10 hrawngah Hakha khua Dawrhlun sang ah vote cazin a latu palek pakhat cu kah a ton caah khualuh chuahnak hna cu chekhlainak an rengh tiah tualchung mi nih an chim. Vote cazin a rak khawltu nain CDM rianṭuantu pawl cu sac palek pawl nih zulh in humhimnak an lakpiak hna lioah palek minung pakhat sizung ah a thi i a dang minung pali zong hliam an pu tiah theih a si. Hakha khua mi pakhat nih khualuh chuahnak hna cu chekhlainak an rengh, kahdohnak a chuahnak hmun Dawrhlun sang hnu cu an innchung tiang chekhlainak an tuah tiah a chim. Chinland Defense Force Thantlang nih mizapi sinah thawngthanhnak an tuah timi tlangtar ka rak chim lai. Chinland Defense Force Thantlang humhaknak hmun um khua le mizapi paoh nih atu lio kan dothlennak boruak ruangah a tanglei hna hi ca kan chuah thawk 2023 January ni 9 in hnawhnak ca kan chuah hlan tiang na kan hrialpiak cionak lai kan in nawl hna. Pakhatnak pumpululh chuih zuamnak, pahnihnak stage show, pathumnak concert, palinak civui, panganak a khua in hrilh khawhmi picnic le nuamhnak puai tibantuk nan kan hrialpiaknak lai kan in nawl hna tiah an langhter. Pale peng i a ummi khua khuahnih hna cu sac ralhrang pawl nih nikhat chungah an khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Pale peng chung i a ummi khua khuahnih hna cu sac ralhrang pawl nih nikhat chung lawngah mei in an khangh tiah tualchung mi nih Yangon Khatte Media an chim. January ni 33 zinglei sang ah Pale peng chungah a ummi Tawngyuatik khua le Tayathlah khua cu sac ralhrang pawl nih luhhnawh in mipi inn pawl hna cu mei in an khangh tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih Pale peng Tawngyuatik khua le Tayathlah khua cu mei in an khangh. Inn zeizat dah an khangh ti tu cu fiang in theih khawh a si rih lo. Mipi pawl hna cu atu tiang an umnak hmun ah kir ngam loin an zaam lio a si rih tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Taṭhung ah sac nih ningcang loin tuah an timhmi thimnak caah tiin min cazin a khawltu khua-uk bawipa le cazinu pakhat an kahthah hna timi tlangtar ka rak chim lai. January ni 33 zanlei suimilam 3:40 hrawngah innṭhawngsuh cazin a rak khawltu Ṭawngsung khua khua-uk bawi Su Ting le cazinu pakhat cu Taṭhung peng mipi vengtu ralkap Pahkhahphah phu hna nih an kahthah hna tiah Taṭhung Pahkhahphah nih Yangon Khatte Media an chim. Hi bantuk in an kahthah hna hin cazinu cu a hmun ah a thi colh. Ṭawngsung khua khua-uktu bawi cu sizung ah an phakpi hnu ah a thi. Mah hna pahnih hna hi sac ralhrang pawl i ningcang loin tuah an timhmi thimnak caah min cazin an lak lioah atu bantuk in an kahthah hna hi a si tiah Taṭhung Pahkhahphah nih an chim. Phakan ah bomb i lamhsual ruangah nu pakhat a thi i minung pahnih hliam an pu timi tlangtar ka rak chim lai. Kachin ramkulh Phakan peng Shadusok khua ah tualchungmi minung pathum hna cu January ni 12 zinglei ah bomb an i lamhsual ruangah tualchungmi minung pakhat a thi i minung pahnih hliam an pu tiah theih a si. A thimi hi kum 19 a simi Mah Khaw Nan a si i amah he a ummi kum 50 nu pakhat le kum 50 tluk a simi pa pakhat hna cu an kut, an lu, an ke le an el le an paw hna ah bawmci nih a hliamh hna tiah min langhter duh lomi Phakanh khuami pakhat nih cun a chim. Ṭawpuh khua ah Pyusawṭhi phu pawl hna cu voihnih tiang kah an tong i minung pathum an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Monywa peng chung i ummi Ṭawpuh khua i Pyusawṭhi pawl hna cu January nihnih zinglei sang ah voihnih tiang kah an ton caah minung pathum an thi tiah theih a si. Ṭawpuh khua i Pyusawṭhi pawl nih Monywa peng chung i a ummi Cemung khua le Payekung khua kal i lamkam i a ummi inn pawl hna cu inn pawl hna ah luh in thilri pawl cu an duhning poah in an tuah hna tiah thawng kan theih caah Soldiers Dog Killer Hunter phu hna nih an kah hna hi a si tiah PDF Sort Monywa phu i rianngeitu Dong Kayan nih a chim. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mong ṭha u.